بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь, рогӀера 307-гӀа суннат хьахор ду вай. Иза سنة الاجتماع على قراءة القرآن. Къуръан доьшучу хенахь, оцу Къуръан дешар тӀехь гулбалар дуй, цхьаьна гулбелла охьа а хевшина, масалан, чӀоггина охьаховшара, и суннат хилар хьахор ду кхо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, омра дира вайга боху, дуккха Къуръан дешарца. ففيه خير الدنيا والآخرة боху кхо. И Къуръан дукха дешарехь, дуьненан, эхартан шинне чохь дика мел дерг ду боху и Къуръан дешарехь. فقد قال تعالى, Дала Къуръан чохь аьлла: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Баккъалла хӀара Къуръан, и Делан къамел, ша ду يهدي, тӀе нисвеш, للتي هي أقوم, стен тӀе цо хьо нисво хьуна аьлчи, уггар гӀолехь долчун тӀе. Уггар гӀолехь долуш долу, хьо теша везаш долу хӀуманах, уггар гӀолехь волчун тӀе нисво цо. Ай, баккъалла хилла волуш волу, и цхьаъ хилла волуш волу, массо а хӀуманна, массо а хӀума кхоьллина ша Дела хилла волуш волу оцу АллахӀ, цуьнах тешар тӀе нисво-кх цо. Дуьнен чохь мел дукха адам ду, шаьш хьанах теша беза а ца хууш. Дуьнен чохь мел дукха адам ду, шайн хьекъалш сийний цара выдумать йина йолуш йолу хӀумашна Ӏибадат а деш, шайн дахар хийла оцу белхашна дӀахӀоттийна лелаша, цхьа а бух боцуш хӀума ду иза. Цхьа а тӀаьхьало йоцуш хӀума ду иза. Шаьш кхоьллина волу Дела мила ву ца хууш. И Ӏадда а витина, хийла гал мел даьллачун тӀехӀитта тӀедирзина лелаш ду-кх адам. Ткъа оцу Къуръано тешарехь, Ӏакъидат хьан хиларехь, хьан дог тешам, нийса дог тешам хьан хила безаш долчунах, нийса долчун тӀе нисво хьо цо. Ӏамалшех, я езаш йолу Ӏамалш ю, оцу Ӏамалшех уггар гӀоле йолчарна тӀе нисво хьо цо. ГӀиллакхашех, уггар хаза хила долу гӀиллакхаш тӀе нисво хьо цо. Ала дезаш долу дешнашех, масса уггар гӀоле долуш долу дешнаш тӀе нисво хьо цо. Ай, уггар гӀоле болуш болу некъа тӀе нисвеш дерг а ду и боху и Къуръан. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه. Оцу Абу Умамас дийцина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, олуш хезира шена, аьлла цо: اقرؤوا القرآن, Къуръан доьшуш хилалаш. Къуръан дешалаш боху маьӀна ду-кх цуьнан. فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه, аьлла цо. Баккъалла къематденахь и Къуръан ша доьшуш хилла болчарна шафаӀат деш догӀур ду и Къуръан, аьлла цо. Ай, и Къуръан доьшуш хилла верг, эцу Къуръано бохург дарцийний доьшуш верг ву цигахь лууш верг. Декъа деша а доьшуш, кхидӀа доьгӀна шайн луъург лелош верг вац, валӀиязу биллахӀ. И Къуръан деша а доьшуш, оцу Къуръано бохург ларда а гӀерташ, и Къуръано бохург да а гӀерташ, и да а деш лелаш верг вуй. Оцу стагана и Къуръан къематденахь цуьнан шафаӀат да хила догӀур ду аьлла иза. Ай, Далла хьалха цуьнан меттиг ларъян гӀерташ, цуьнан дуьхьал, оцу ша доьшуш хилла волчун дуьхьал АллахӀ Далла субхьанаху ва таӀала долчу хӀуманна дуьхьал жоп луш, и Делан Ӏазапах,и вочу хӀуманах и ларвийр волуша, ай, цуьнах дош олуш догӀур ду и бохург ду иза. А Къуръан муха догӀур ду ша аьлчи, стенах тера хир ду и Къуръан, вай доьшуш долу Къуръан, Делан къамел долуш долу Къуръан муха догӀур ду аьлча, и дара кеппа цуьнан вай ойла оьшуш хьашт яц, хӀунда яц хьуна аьлча, эхартахь долуш долу гӀуллакх дуй, иза хӀокху дуьненахь долчунах цхьана а хӀуманах тера дац иза. ХӀокху дуьнен чохь долчу хӀуманах тера доцуш низам хир долуш ду оцу эхартахь дерг. ХӀара стенах тера ду хьуна, масалан, аьлчи, кхузахь деанарг, кхечу хьадисехь хьахийна-кх Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, жоьжахати чохь болчу нахана, ялсамани чохь болчу нахана гур долуш, валар дуй, валар. Хьан дахарех хьо дӀакъастош волу хӀума ду-кх и валар. И валар далор ду аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха кепа далор ду аьлчи, УьстагӀ кепехь хьадалор ду аьлла ду иза. Ӏаьржий, кӀай шена тӀехьа пятнаш долуш, хьабалор бу аьлла, и валара уьстагӀ куьцехь а далийна, урс хьокхур ду аьлла цунна оцу малако. ТӀаккха оцу жоьжахатехь болчаьрга кхаьччий, ялсаманехь болчаьрга кхаьччий, царна хуур ду иза, валар ду-кх аьлла, шайга кхаьччий эр ду бах цара, валар ду-кх аьлла. ТӀаккха цуьнан урс хьаькхна, и уьстагӀ бе а бийна, ай, и валар де а дийна, ялсаманехь болчаьрга эр ду: «ХӀай ялсаман чохь болу нах, даиманна долу дахар ду шуна, валар хир доцуш». Жоьжахатехь болчаьрга эр долуш ду: «Даиманна долу дахар ду шуна, цкъа а валар хир доцуш». ТӀаккха и шайга аьлча, и аьлла шайна хезча оцу ялсаманахь берш, шайн долчу хазахетар тӀе кхин хазахетар ду царна, цкъа а шайгара и дӀадийр доций хууш. Жоьжахати чохь оцу Ӏазапехь бохкуш болу нах, эцеран сингаттам, бала кхин тӀе совбер бу аьлла, хӀунда аьлча и шаьш чохь дохкуш долу и Ӏазап цкъа а дӀадийр доций шайн билгалдаьлча, кхин холчухӀуьттур бу бах уьш. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала лардойла вай царах. Ай, и Къуръан дешар ял юй, ахь иза Къуръан доьшуш йолу ял, Дала кхин цхьана риваятехь деана а ду, Къуръан чуьра шина сурат хьокъехь, мархий куьцехь догӀур ду аьлла хьахийна и шиъ. ТӀаккха и муха кепара хилча а, и ахь доьшуш хилла долу Къуръан, оцу Къуръано бохург деш, ахь хьайна йоккхуш йолу и ял АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала цхьана кепа хӀоттийна, цхьана куьце хӀоттийна, къематдийнахь яа а еана, хьуна гӀоьнча а хилла дӀахӀуттур долуш ду иза. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала и Къуръан дукха доьшучарах дойла-кх вай. Ткъа шайтӀа гӀуно чӀогӀа сутара ду хьуна боху. Мекарлонаш, хӀилланаш леладо хьуна цо оцу адаманна, оцу Къуръан дешарех и дӀахьовзорхьама. ХӀунда аьлча оцу Къуръан дешарехь болу пайда оцу адаманна шайтӀанна хаьа дела, хьоьга и пайда хьайна хьуна ца хилийтархьама, хьо мелла а цунах дӀахьовзо гӀерта и боху. Цундела аьлла боху Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь: «فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم». Ахь Къуръан доьшучу хенахь, хьо Къуръан деша волавелча ахьа, «فاستعذ», хьо ларлолахь боху. НеӀалт шена кхайкхийна хилла долуш долу и шайтӀа дуй оцунах, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» аьлла дӀадоладе боху ду-кх и хьайн Къуръан доьшучу хенахь. АллахӀ Делаца ларло со, шен неӀалт кхайкхийна хилла долу оцу шайтӀанах, цуьнан мекарлонах, цуьнан вонах а. Ткъа бакъдерг хӀун ду хьуна аьлча, оцу шайтӀана оцу адаман тӀехь тола, цуьнан шансаш эр ду-кх вай, уьш а сов йолу боху. И адам ша долчу хенахь, ша цхьаъ волчу хенахь. Ткъа Ибн Ӏумарс, Дела реза хила цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла долуш долу хьадис даладо-кх: «فإن الشيطان مع الواحد وهو من الاثنين أبعد», аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ШайтӀа цхьаьнца ду боху. Ткъа шиннах гена долу и боху, кхин гена хуьлу иза. И ша цхьаъ волчун шайтӀа алсам герга ду цунна, ши стаг вовшахкхеттачу хенахь, и шайтӀа кхин гена хуьлу боху. Ткъа кхузара дара хьуна боху и суннат дара, и сийлахь хилла долу суннат дара, «وهي سنة الاجتماع مع المسلمين على قراءة القرآن». Къуръан дешар тӀехь и бусулба нах цхьаьнакхетарий, охьаховшарий, «ويا حبذا لو كان ذلك في المسجد», боху кхо. Дика хир дара иза маьждиг чохь бусулба наха и лелош хилча, и Къуръан деша уьш охьаховшаш хилча. ХӀунда аьлча и бусулба наха, уьш Делан цӀа чохь уьш охьаховшара, оцу балхо оцу шайтӀанан мекарлонах, цуьнан хӀилланах, цуьнан вонах кхин алсам ларбийр бу уьш боху. Абу ХӀурайрас дийцина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله». Цхьа а нах вовшахкхетар ма бац хьуна Делан хӀусамашех хӀусам чохь аьлла. Ай, Делан цӀийнашех цӀа чохь, лууш дерг маьждиг ду-кх иза. «يتلون كتاب الله». И Делан Къуръан доьшуш хир бу уьш шаьш вовшахкхетарца. «ويتدارسونه بينهم». Шайна юкъахь Ӏамош хир бу уьш. Цо хӀун боху, хьоьхучо хьеха а хьоьхуш, ладугӀучо ла а дугӀуш, цуьнан тажвид Ӏамадойла аша, цхьаьна кхеттачохь. И Къуръан нийса дешар Ӏамар хилийла иза. Оцу Къуръан ахькамаш Ӏамадойла аша. Хьанал дерг, хьарам дерг оцу Къуръан чуьра билгалдарца, я кхидолу сураташ, цуьнан маьӀна гучудоккхуш, цуьнан тафсир деш, оцу Делан къамело бохург оцу нахана довзуьйтуш, вовше и Ӏамош хир бу уьш боху. И болх беш уьш болчу хенахь, уьш шаьш болчуьра дӀатийр ма бац хьуна, إلا نزلت عليهم السكينة. Царна тӀе Делера паргӀато йоьссина бен, وغشيتهم الرحمة, Делан къинхетамо уьш дӀахьулбина бен, и царна тӀе а боьссина, وحفتهم الملائكة, царна гондӀа го бина, оцу нахана гондӀа маликаш гулделла бен, وذكرهم الله فيمن عنده. Ткъа АллахӀ Дала سبحانه وتعالى Шен гергахь болчаьрга, уьш и охьаховшийна болуш болу и Делан Къуръан дешарца, и Ӏамадарца, цо хӀун бохург дийцарций, и Делан къамел дийцарца Дела хьахавар тӀехь и гулбелла болуш болу и бусулба нах, уьш Дала سبحانه وتعالى оцу лакхарчу малаехь, Шен гергахь хила болчарна гергахь, ай маликаш гергахь, и нах хьахийна бен, Ӏийр ма бац и нах вовшахкхетта боху. Цундела и суннат кхочушдар тӀехь сутара хилийла вай боху. ولو مرة أسبوعيا, кӀиранах цкъа вовшахкхетта. Ткъа оцуьнан хенаш лелна харжаш йолуш ю. Оцу наха шайн аьтто болчу кепара шаьш деш долу Ӏибадат дар тӀехь царна гӀо а лоцур долу, шинза, масалана, вай маьждигехь вай дӀакхоьхьуш болу болх санна, ламаз хан тӀекхачале хилийла, ламаз динчул тӀаьхьа, масалана, Ӏайш верг, лууш верг саца а сецна, цара и хьехадар санна, и дийца юкъадогӀур ду. ТӀаккха шайна лаахь Ӏуьйранна, шайна лаахь малхбузехь, шайна лаахь суьйранна, кхидолчу бусулба нехан маьждигашкахь и белхаш бусулба наха лелабаре терра. Оцунна дуьхьал гӀуно йоккха ял йоккхур ю вай. ТӀаккха вайна, масалан, дуьйцуш хезна-кх хьадисехь, масалан, Ӏуьйра ламазан хан хоржуш цхьаболчара и санна долу белхаш лелада, дӀахӀиттада маьждиг чохь, хӀунда аьлча Ӏуьйра ламаз, масалан, жамаӀатехь да а дина, цул тӀаьхьа уьш охьа а хевшина, и Къуръан дешарца, и Ӏамадарца, и хьехарций болх беш уьш малх хьалабаллалц Ӏа а Ӏийна, масалан, цул тӀаьхьа цара ши ракаӀат суннат ламаз дичий, уьш оцу вукху хьадис кӀел бохур бу-кх уьш, шайна хьаьжж, Ӏумрат динаш санна, ял хила йолчу, ял хир ю аьлла болчеран хьокъехь деана долу хьадис юккъе бохур бу-кх и нах, хӀунда аьлча и малх хьалабаллалц йолу хенан чохь и Делан Къуръан Ӏамадарций, и дешарций Дела хьехочарах уьш хилла болу дела. МаьркӀажий, пхьуьйра ламазна юккъехь, масалан, и дича, цара вовшахтохур болу пайда хӀун бу аьлча, маьркӀажа ламаз жамаӀатехь дар хир ду церан. Оцу юккъехь и Дела хьехош мажлис яр хир ду церан, юха пхьуьйра ламаз хан хиллалц уьш, масалан, Ӏийча, пхьуьйра ламаз жамаӀатехь дина, оцу шина ламаз юккъехь йолу хан цуьнах пайда а эцна, дӀасакъаьстинчарах хир бу уьш. И санна дерг кхидерг а шайн аьтто берг оцу бусулба наха лелийчхьана, оцу суннат юкъа а бохур бу уьш. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь оцу элчан, صلى الله عليه وسلم, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.